Leej twg xav ua cov video zoo ib yam li ntawm no uas ua tau daim video los puag saum lub ntuj los mus pom rau ntawm tus tsov tas ntawd ces tus tsov mus mus kev ib yam li ntawd no taug kev mus lawm. Yog tias leej twg xav ua cov video zoo ib yam li ntawm no los ntawm AI, nej sawv daws los tiv tam kuv thiab peb mam li mus ua ke. Ok, nyob zoo na. Ua ntej peb mus ntawm no ces kuv coj peb los mus saib ib tsab comment nyob rau ntawm no yom. Tsab ntawm no. Xws li tus phooj ywg ntawm no nws kuj sau ntawv tuaj hais tias qhia ua AI phim, kuv tsis paub lub ntawv Nyab Laj na yom, ntawv Nyab Laj kuv tsis paub na, thiab qhia mus nrhiav txiav txhua kom tau ib zaj video no na yom. Ok, ces raws li qhov kuv nkag siab xwb ces nws kom qhia txiav, qhia kom tag nrho vib thi txiav video tib si na yom. Ok, tab sis mas daim video ntawm no no ces kuv los qhia txog ntawm lub Pivot na yom. Kuv rov qab coj peb los siv lub AI ntawm no. Ib yam li uas ua ntej thaum yuav tas lub 8 hli na yom, kuv pom lawv muab ib, lawv pab kaj ib qho tias yuav tsis pub siv free li no na yom. Tab sis mas kuv nkag los saib no ces kuv cov credit tseem nyob no ces kuv coj peb mus sim siv seb puas laib na. Ok, kuv cov credit tseem tau ua, kuv cov credit nyob ntawm no na tseem tau ua xya cov credit li qub na yom. Lub ntawm no yog start. Lub ntawm no uas koj xa maj mus claim cov ntawm no tau na, ok, claim cov ntawm no tau. Share a video, koj mus claim cov ntawm no ces koj ua tau video zoo nkauj na yom. Ok, kuv coj peb los mus siv ntawm no ua ntej tso. Ces kuv coj peb los mus siv rau nrhiav cov prompt ntawm no na yom, cov prompt uas lawv yeej muaj zoo ntawm no na, ces kuv coj peb mus siv rau tus ntawm no yom. Ok, tus ntawm no na, tus ntawm uas kuv lub lub xos ntawm no na yom, ces thaum koj taum kiag mus rau hauv no, thaum uas nej los txog ntawm no ces nej swb nrhiav kom pom ib yam li lub ntawm no na yom, ces nej taum mus rau hauv no na. Ok, ces thaum koj taum los txog ces daim video nws yuav dhia, tab sis mas kuv lub uas ntawm no kuv lub xov tooj nws muaj me ntsis npa has na yom, ces kuv thiaj li khev ua duab los mus lawm xwb na. Ces thaum koj los txog ntawm no no ces koj taum rau kab hauv no na yom, kab uas nws sau tias use template ntawm no na yom, ces koj taum kiag mus rau no ces nws tawm los ntawm cov duab, tawm los ntawm koj cov duab ces koj xaiv duab rau xwb na. Ok, ces kuv xaiv rau daim duab ntawm no yom, daim duab tus tsov, ob tug poj ntxoog caij tus tsov ntawm no xwb na. Ces thaum uas koj taum kiag rau ntawm daim duab ntawm no ces nws tawm los rau ib yam li ntawm no. Ok, ces thaum koj los txog ntawm no ces koj cia li taum ua qhov ntawm no xwb na yom, ces nws yuav siv yog 20 credit na. Ces koj cia li taum kiag mus xwb na yom, thaum koj taum mus lawm no ces nws yuav tawm los ib yam li ntawm no. Ok, ces thaum uas tawm los ib yam ntawm no ces koj tos tos me ntsis na yom, tos li thaj tsam li 10 los yog 20 nas this xwb na, sai sai xwb na yom. Ok, ces lawv los na, koj saib saum tus ntiv tes saum no na yom, nws yuav tawm hais tias your video is ready no yom, nws yuav qhia tias laib lawm na, ces koj los saib rau qhov khib khib nyob rau hauv kawg hauv na. Ces nws yuav pom ib tug lej ib ua ciaj liab liab nyob rau hauv na yom, ces koj taum mus rau hauv ces yuav pom koj cov video ib yam li ntawm no na. Ok, ces tau ib yam ntawm no yom, daim video ces nws tau ib yam li ntawm no. Ces thaum uas tau ib yam ntawm no lawm no ces koj rov qab mus ua dua. Koj rov qab mus nkag lawm tom Pivot na yom, tom lub app qub no ces nws tawm ib yam li ntawm no na yom, ces koj puas pom lub tus maim liab liab hauv no na yom, ntawm lub voos uas kuv khij ntawm no na yom. Ces koj taum rau no ces koj yuav mus pom, koj mus rau uas mus load duab los dua na, rov qab mus upload daim duab tshiab los mus. Ok, ces thaum koj taum rau ces los ib qho ntawm no na, ces koj taum rau ces nws los mus rau ntawm cov duab, ces koj mus xaiv koj cov duab, ces kuv xaiv daim duab qub ntawm no na yom. Xaiv daim qub xwb na, daim ib yam li daim xub thawj puas tas siv xwb na. Ces kuv mus taum rau, ok, ces thaum kuv taum rau lawm no ces nws tawm ib yam li ntawm no yom. Ces ntawm no no ces nws tsis muaj prompt lawm na yom, ces yus tau mus sau ib qho prompt rau, ces kuv sau ib yam ntawm no yom. Thaum kuv sau tau ib yam ntawm no lawm no ces kuv cia li los taum rau qhov ntawm no xwb. Ok, ces thaum uas kuv taum qhov ntawm no lawm no ces nws rov qab los tos ib yam qub xwb na yom, nws rov qab los li qub ces tos saib xwb na, ces kuv cia li hla kiag mus rau qhov uas ntawm no xwb na yom, ces nws yuav tau daim video ib yam li ntawm no na. Ces thaum uas tau cov video ib yam li ntawm no lawm no ces koj mus download rau qhov ntawm no na yom. Ok, koj mus download qhov ntawm no ces thaum koj download los txog lawm no ces koj mam coj los mus txiav xwb na yom, koj mam coj los mus txiav hauv uas tej app uas txiav duab txiav video tej xwb na yom. Ces koj muab coj los mus txiav sib toj xwb ces yuav tau zoo zoo ib yam li ntawm no lawm na. Ok, ces hnub no kuv rov qab los qhia ntawm no xwb ne yom. Yog tias cov nej xav kawm txiav video tej no ces kuv mam li los mus qhia nyob rau lwm daim video yom. Yog tias nej kuj ho nyiam kawm thiab no kuv mam li los mus qhia peb na, es peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video, sawv daws nyob zoo.